sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka apakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa nga ingkay pakangagan kadagiti nagduduma apakasaritaan iti biag nga umaymang ted-adal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat a dumdumngeg. Papagayam, awisen da kayo nga rod nga agsurat ken mangipatulod kadagiti kapadasan nyo iti biag adiyon tupulos malipatan a nagbalinan a paset ti napalabas. Tapno income or nosan ken idrama dito'y programa tayo lagip ti napalabas. Hello manen kada kayo amin papagayam. Kas iti sigod, makablaawan kayo amin nga awan ti malabsan. Pagyamanan mi amin a komentar ken kablaaw yo. Namnamaan nyo ang nabasa mi amin dagita ket adan tugun daway nga intay ibasa dagita a kablaaw yo. Ti surat nga intay drama ita ket naadaw iti padas ti pagayam akayat na ti agpaylinged iti nagan a Darwin, manipod Baguio City. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, naragsak nga aldaw ti inak ikablaaw kada kayo amin. Siak ni Darwin. Din makkelak dito'y syudad ti Baguio ket dito'y kumatla ang anam-am mo ti nagbalin nga asawak. Nadaan kami iti maysa nga anak. Sakto laang met ti kasasaad mi iti biag. Ngem sa anak kontento. Nagdesisyonak nga rod nga agabrod tapno ti kunak ket maikak iti napintas a masakbayan ti kakaisuna nga anak mi ken ti asawak. Rugyak nga roden ti agsalaysay. Anya nga tano agabrodak, bakit? Anya, agabrod ka kunam Darwin. Wen, Iti anya kumaaga po nga agabrod ka lakay. adan iti kolehiyo ni RJ. Masapol ta ti kwarta para iti panag-adal na. Dakal mo ti sweldom dito ya. Apay ang masapol nga agabrod ka pailaan. Una, tasaan ngamin nga umdas da di abus-busan tayo. Ken, mais ha? Kaya't kumiti makaurnong, iti kasta. Makapatakder tayo umutan iti bukod tayo abalay. Ang lakay. Para matlaan kada tayo dahito bakit? Nang runa una iti anak ta. Kat, si kangarod alakay. Noan niya ti amom apagsayaatan ti pamilya tayo. Di iso ti aramidam. Agyaman na ka, tamaawatan nak bakit? Juan, ngam no pumanaw kanton. Ijay kaming tumatan ayan dananang nga agnaet. Anya? Sana. Amo met nga awan kadwa ni tatang dito balay. Agtali na ed kailang dito eh. Iti kasta, ada kadwa na. Sana bale, pauitan kayo mat iti binulan. Awan ka diti klasem ita, RJ. Awan, mami. Tangay awan klasem, kuyugan nak nga rod. Sa din no, mami. Mapantaalaan ti impaw it ni dadim nga allowance tayo ita abulan. Masadutak. Takailatan ti mapan. Adupay ngamin ti aramidet. Ala, siyak lang nga rodan ti rumwaran ako. Agluto kan tuman nga rod, tadituyak ton amangal daw. Wan, mami. Ay, wan gayan. Pakibagam tuman ka ni daddy. Tanayunan na ti sumarunong nga allowance ko. Ado ti paggastusak iji pagadalan. Sige, taibagak to day taken kwa na anak ko. Hello, Lakay. O nya, naalam ka din ti impawit kong allowance yo? Saan pa'y Lakay? Kinapudno na, mapan ko pa'y laang alaan. Aguro-urayak iti pagluganak amapan ijay ili. Kasta ya. Sige nga rod bakit? Agan anad ka, wen. Awagan nak to, tun makaawit ka. Wala kay, agan-anad ka mat din ha. Darwin? Lani?
Wan, siyak nga rod. Jack ni namnama adito'y tangag kita, classmate. Nabayag ka ka din dito'y? Tanda ni may sa tawon kumutan dito, classmate. Sika nga eh. Kinapudno na, malmalpasan ti kontratak. Dandanin ti panagawid ko iti Pilipinas. Ay, kasta? Sayang. Itatala na kita. Kahit kumusta kan? Adda pimintas ka. Ah? Talaga kasta ti balasang manan, classmate. Sika, kumusta ka matan? Langam ti bumakbak na nga. Saan mo, classmate? Awanak ko dito'y nubak na nga kaon. Aywan, naguri ka. Papayanan ko na mabalasang kamanan. Sa dino ay ati ayan nila kay mo. Awanan, nagsina kamin anabayag, classmate. Abay ngay. Tinasayaat, mangkita ta iti restaurant ang mabalinta a panganan. Iti kasta, maituloy ta ti agistorya. Ay, kat mo na, classmate. Apag iso. Ay, mabisina kon. Mami, nagpawit ka din ni Daddy? Unan ako. Kalkalpas mila ang nagsarita iti cellphone. Kaipaw-paw it na launay. Apay ka di. Masapol ko ti kwarta. Ado nga minti bayadak iti school. Naibusan ti inted mo idi na panalawas. Kasta aya. Maala, agpulis ka nga rudan ta agkuyog tan arumwar. Mapantaalaan ti impaw iti amam. Nakailatan ata aglaba akpay. Naurnong timurang ko. Amon ton oras ko nga aglaba. Sige nga rod, siyaklatan ti mapan mangala iti kwarta nga impaw iti amam. Sige mami, aganad kaya ah. Day, timit manugang ko day, jay. Naglugan iti taksay. Ay, papananangata manay. Kanayon na makita ngaglugan iti taksay. Ay, adan sa mo milagro nga raramidin na. Sapay kanayon ngagmaymay sa. Ay, madiday tuyay. Insukanan sa mo ti anak kaon. Ay, awagak to ni Darwin. Ibagakan ko na ti raramidin ti asawa na. Ay, agruam day ta babae. Nagabroad la ti asawa na gumaramping at mutang. Imbag kumamait no sana paw-paw itan dyan akaw. Ay, sayang lang ti kwarta ngay paw-paw it na. Siguradaw mapanlay ti lalaki na. Apa ngay? Saan mo't asumong ba ti asawa ka? Itayak pa lang nga umawawag. Ngam di na matsungbatan ti cellphone na. Awagak man na. Pudnon sakit itimbaga ni tatang kanya ka. Apaya di na sungbatan ti awag ko. Makumikom samatan iti lalaki na. Nagitiawanan pa yun. No kabailam. Kabailakmat. Apay ti ko na mamaysanak. Makamukha yun iti biyagyo. Mami, itapay nga agri-ring ti cellphone nyo. Apay, di yo aya mangag. Ha? Ay ko, ni jak matagpay so nangagad. Ay, jak matan na pupuutan. Naiturog ko gayam dito isalas. Kitain nyo ah. Ang mga nuni Daddy ti umawawag itay. Ni dadim nga agpayso. Ay nanangag mo mat gayam nga adda umawawag. Ngam di mo pa'y laang mat sinumbatan. Anya nga iti amok. Ang mga no sana ni Daddy. Ken maysa. Jakmot kayat apakibiyangan ti cellphone nyo. Ay, unay kalakit di matan nga ubing. Ang mabiit lang ang tagkol bakak. Busy matan ti numero na. Awagan nyo inton madamdama. Ang mga no madama ti trabaho na, Mami. Wanan jakmat nga minangag ti awag na itay. Kasta unay nga min abanog ko. Iso adya ko na puutan ti awag na. Nimot Lani ti umawawag. Hello Lani, nakawag ka met? Darwin, di mat day off mo ita? When? Apay? No awan aramidang, agkita ta. Sa dina? Iti park. Kalpasan na, mapanta iti sikat a resto bar ditoy.
Maysa kadagiti kay kayat at tambayan dagiti Pilipino kan Pilipina. Mayat nga minijay. Malaksid analawa, nauli magpay. Makarelax ti panunot mo. O anya, mayat ka? Ay, wala. Dahil talaga yan. O sige, agkita tangarod, Lani. No kasta, agawid ka ni Pilipinas? Wan Darwin, agbakasyonak pay laang. Kayat ko ti agina na. Panagriknak ngamin kat nabanbanuga ko nagtatrabaho. Kasano ako nga eh. Kahit ko asawan, kasanutan, no, agawid ka matgaya man ni Pilipinas. Kailiw kan tulakit di. Ay sus! Hoy Darwin, laglagi pa mga adda asawa kan anak mo ije Pilipinas. Di nakman dramaan na kasta? Punot ibagbagak. Ay ayatan ka. Pangasim pumata din ang panawan. Darwin, Namuak nga dalalaki ti asawa ije Pilipinas. Iso asinakon. Katkid dawak nga agdinatan. anya? No talaga patuluyam ti agawid. Sumaruno ka dagos, apaman amalpas ti kontratak. Sigurado ka ka din iti dayta, Darwin? Wen, sigurado aklani. Iso nga urayam ti panagawid ko. Agdwa bulanen asaan nga mauawag ni Darwin. 2 bulan maten asaan ang nagpawit. Sapay maibibusan ti urnong mi iti bangko. Apay nga nga asaan maten nga umawag. Kanayon mat abisi ti numero na tunggal awagak. Anya nga tan aya tinapasamak iti asawak. Diyos ko, tarabayam ko mati asawak. Di mo ko mabaybayan. Hello, Darwin? Hello, Lani. Naawat mo ka din timpawit kong allowance mo? Wan. Kat agyaman ako na Darwin. Awan na nyaman na. Tangay linu ko nak ti asawak. Sika nga ro din ti pagpawitak ita iti sweldok. Ang amangan mat nor orayan na ti ipawit mo, nang runa ti anak yo. Sapay agad adal sa mo, ti kakaiso na nga anak yo. Makamuda matan iti biyag na. Basta no gawid ak. Agdiretso akton di tabalay mo. Ay katwa na, awan parikot iti dayta, Darwin. Urayak nga ro, ti panagawid mo. Amo ka di ti asawam ang nagawid kan, Darwin? Saan? Pinutid ko ti komunikasyon mi. Ket nagsukat ako ni ti number. Kasta ka di? Wala ni. Ket datan ti agden na kasagasawa. Amala, umay ka tamapantay di kusina. Mangan ka pa'y. Nagluto ak iti paboritom. Ay, wala. Apag iso. Mabisin akon. Mami, saan ka di pa ngay mawag ni Daddy? Saan pa'y nga ro anak ko? Inam abulanan asana nagpawit ah. Mas daawak mat nga rodan. Amangan odamot da kas napasamak nan. No kastaman bilang, imawag ko man ti kumpanya apag trab-trabahuan na. Inawagan nyo ka di ti numero na. Kanayon ko nga awagan. Ngam kanayon mat abisi. Amangan ket di mat no nagsukatan iti numero. Kasanon ti panagadal ko, Mami. Jaket yag sardeng agadal. Diyak nga rod amuno kasano anak ko. Amo mat nga awan trabaho. Tilaang mat ipaw-paw iti amam tinamnamaag apag biyagta. Anyamat ta ni Daddy. Agparik na kumamot ah. Iti kasta, santay nga agdandanag ken kuhana. Huwag nga rod. Anya nga tan ayat tinapasamak. Apay asaan maten nga umaw-awag. Kanjak maten makuntak. Jaket yag sardeng agadal, Mami. Kasano pa itandag iti babayadak iti pagadalan. Di ka agdanag anak. Mga ramid iti pamuspusan ni mami. Iti kasta, saan ka nga agsardeng nga agadan? Darwin, Maylin,
nakaawid kagaya man dito'y Pilipinas. Ngam di ka man lang nagparparit na. Kan asino day ta babae, ha? Maylin, tangiwat mo. Di ka agis skandalo dito Pangasim. Ne, asino day ta babae, Darwin? Siya lang ang mati asawa ni Darwin. Sika, asino ka, ha? Ah, si kagayam ti sigod nga asawa ni Darwin. Siyak itan ti asawa na. Anya? Umay ka dito Dito'y tangagsarita. Alay ko! Di nakiguyod ayop ka, Darwin! Nagawid kagaya man. Ngam apay adi ka man na nagawid ijebalay. Binaybayan da kamilatan iti anak mo. Amom ka di asang kadamag na ka ti anak mo, ha? Apay anaaramid mo ti kastoy kada kami. Apay, Darwin! Una, ngamin, linukunak. Sikatiin mo na anang loko kanyak. Iso di napapabasulan, Maylin. Anya alino ko asasawam, Darwin. Kasano ko maalinuko ka? Di ka naging didi, Maylin. Amok amin ang akalukwam. Anya ka din dagita nga ipagpagang. Imbaga amin na ni tatang kanyak. Imbaga na nga dalalakim. Kat kanayong kaarumwar ngagmaymaysa. Kat, namati kamit adagos kadagit yung bagbagana. Adinak man lapulos dinamagmat. Wano ti anak mo? Wen, mamati ak. Gaputa iso ti amak. Kan maysa, aw-awagan ka iti. Ngem di nakpulos sinong sumbatan. Awan ti kastangay naramid ko. Nalinis ti konsensyak, Darwin. Awan lalaki. Huston, agsinatan. Kat iti ka anuman. Jak tupulos agawid iti palay. Adakan kadayta, Darwin. Sige. No iso ti pagragsakan. Di agsinatan. Total, mas patpatyam at gayam ti amam. Ngam iti siyak nga asawam. Mami, Archie, anak ko. Nakita ti amam. ha? Sa di na, Mami. Nung nakita yo, apay adiwin kuyog ang nagawid. Kinapay ngagsangsangit kay mutan. Awanan, anak ko. Adan sa bali ti amam. Anya? Nabayagaya man ang nagawid. Ngam timat kabit na tinawidan na. Anya? Ano kasta? Iso ti rason no apay asahanan ang nagpawpaw it ni Daddy? Wala na ko. Ngamin, ti kabit nan ti papawitan na. Kan papanan ti kwartana. Apay nga anyat na pasamak, Mami. Adda nagipulong nga adda ka no lalaki. Kat tinasakit. Namati matadagos jay amam. Saan matapod no dayta? Saan ka di, Mami? Nalinis ti konsensya kanak ko. Diyak pulos maaramid day tay ti amam. Sino matiawanan ba na nagipulong iti kasta ka ni Daddy? Ni Lolom Rico. Nagaramid iti bukod ng istorya. Kat iso timpul-pulong na iti amam. Anya? Inaramid ni Lolo kada kayo dayta? Wala na ko. Nagsakit. Apay na pasamak matanti kastoy iti pamilya tayo. Nagalas mo ti ugali ni Lolo. Apay nga inaramid na tikas jay. Archie, anak. Pangaasim tadi ka agimulay ti sakit tinakam kini Lolom. Kastamat din iti amamuan. Sika lang arudan ti agrabyado. Kasta apay lang ti baga, Mami. Archie, anak. Ubing kapay. Ado pa'y dagiti banag at imo maawatan. Iso nga oray kas jay tinaramid ti amam. Sapay kumata di ka agimula iti sakit tinakam kan ko, ana. Jak may panamnama kada kayo dayta, Mami. Pinanawan na ta ni Daddy. Insukat na ta iti sa bali. Asino ngay mo ti anak, asaan nga sakit tinakam na. Gapo iti kasta nga inaramid ti may isang ama. Archie, anak ko. Jak tumapakawan ni Daddy, Mami. Santo Apolos. O atoy, alaam amin ang akagawaam dito'y balay ko kat pumanaw kan, Darwin. Anya, ang lani, apay apapanawon nakmatan. Wana, taday tamat langan agsugsugal ti amom nga ramidan. Makauma. Di nakman pabasulan. Ngamin, si kamad latin ang isuro kanyak ngagsugal. Day takat nga rod.
Iswa pumanaw kan, taawanan pa kairanudakin ka. Ngamin, awanan kwartam. Anya, no kasta. Kinayat nak, gapula iti kwarta. Wan, isu nga ita taawanan kan, pumanaw kan dito'y balay ko. Panaw! Gapu iti nalaos abain ko, jakon nagaw-awid ije balay. Inturturod ko nga rod tinakisarita iti asawak, babaan iti cellphone, kat ditaan nagkidawak kenkwana iti pamakawan. Napakawan nakmet, ngam kinunana at ilaangan anak mi ti makagapo ti komunikasyon mi. Nagbabawi metten ti amak, gapu iti panangidanon na kanyak iti saan met apudno. Agbabawi akman ngam naladawan ti amin. Kat ita, tilaangan anak mi ti makagapo no apay nga adda komunikasyon mi kani Maylin. Ngamin, adan sa bali a pamilyana. Idinto ta siya kat agmay saak. Baro metten ti anak mi kat agtrab-trabaho ita iti may sa akumpanya dito'y Bagyo. May saak met ita a taxi driver. Daytoy man ti padas ko ajak tupulos malipatan. To'y pagayam mo, Darwin. Ken ka pagayam, Darwin. Ditay ko maitulok a madadaal ti binukal tayo a pamilya, gapulaang kadagiti sayang guseng, wenno chismis asaan met apudno. Ti sekreto ti agasawa para iti naragsak a panagpamilya, ket awan sa bali no di ti panagtalek, pannakaawat, ken respeto iti tunggal maysa. Asaan kit di abasta mamati kadagiti chismis. Alakastan pagayam, Darwin. Ket pagyamanak unay, ting kapanangibinglay iti kapadasam, dito'y programa tayo, alagip ti napalabas. In your nose para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdangan.